Rhif yr Emyn 702. Daw darlleniad y bore yma yn gyntaf o'r Hen Testament, Salm 34. Dyma ddetholiad o Salm 34. Bendithiaf yr arglwydd bob amser, bydd ei foliant yn wastad yn fy ngenau. Yn yr arglwydd, yr ymyfrydaf, bydded i'r gostynedig glywed a llawanychu. Mawrygwch yr arglwydd gyda mi, a dyrchafon ei enw gyda'n gilydd. Ceisiais yr arglwydd ac atebodd fi, am gwaredu o'm holl ofnau. Yma rhai sy'n edrych arno'n gloewi, ac ni ddaw cywilydd i'w hwynebau. Dyma un isel a weiddodd a'r arglwydd yn ei glywed, ac yn ei waredu o'i holl gyfyngderau. Pan weidda'r cyfiawn am gymorth, fe gliw'r arglwydd, a'i gwaredu o'i holl gyfyngderau. Y mae'r arglwydd yn agos at y dyrlledig o galon, yn gwaredu'r briwiedig o ysbryd. Llawer o adfyd a gaiff y cyfiawn, ond gwaredair arglwydd ef o'r cyfan.
ceidw ei holl esgyn ac ni thorir yr un ohonynt, y mae adfyd yn lladd y drygionus, a chosbi'r y rhai sy'n cysau'r cyfiawn. Y mae'r arglwydd yn gwaredu i weision, ac ni chosbi'r y rhai sy'n llochesu ynddo. Daw'r ail ddarlleniad y bore yma o lythyr cyntaf Pedr, penod 5, a'r 5 adnod ymlaen. Yn yr un modd, chwi wir ifanc, ymystynwch i'r henuriaid. A phawb ohonoch, gwisgwch amdanoch ostyngeirrwydd yng ngwasanaeth eich gilydd. Oherwydd fel dywed yr ysgrythur, y mae Duw'n gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostynedig y mae'n rhoi gras. Ymddarostynwch gan hynny, dan law gadarn Duw, fel y bydd iddo ef eich dyrchafu pan dda'r amser. Bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd y mae gofal ganddo amdanoch. Ymddisgyblwch a byddwch effro. Y mae'ch gwrthwynebwydd y diafol yn prowla o gwmpas fel llew yn rhuo, gan chwilio am rywun i'w lyncu. Gwrthsafwch ef yn gadarn mewn ffydd, gan wybod fod eich cyd Gristnogion yn y byd yn profi'r un math o ddioddefiadau. Ond wedi'ch wi ddioddef am ychydig, bydd Duw pob gras, yr hwn a'ch galwodd i'w dragwyddol ogoniant yng Nghrist Iesu, yn eich gwneud yn gymwys, yn eich adfer, yn eich gwneud yn gryf ac yn ddiysgog, iddo ef y perthyn y gallu am byth. Amen. Boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd. Diolch yn fawr, Alun, am y geiriau caredig fel arfer. Diolch i chi. Fe barhawn ein addoliad y bore yma drwy gydganu emyn 121, 121. Emyn gan y sawl y diwygiwr mawr, Martin Luther. Ein nairth a'n cadarn dŵr i'w Duw, ein tarian a'n harfogaeth, o ing a thrallod o bob rhyw, rhydd gyflawn waredigaeth, ac yn y blaen, rhif yr emyn 121.
Gadewch i ni nawr brofi'r dwys distawrwydd. O Dduw grasol a thrigarog, rwy ti'n Dduw sy'n gweld y pethau anweledig, yn dysgu ni geisio'r hyn sydd yn drygwyddol. Mae dau fath, gwyddom, o beth anweledig yn y byd, a ti sy'n ein dysgu i'w gwahaniaethu. Y cyntaf yw'r hyn sy'n diflannu, bri, clod, enwogrwydd, llwyddiant. Mae'r pethau hyn yn ddisglair ond byr hoedlog, fel glith ar y glaswellt, fel ewyn ar y tonau. Rydym yn ein hofni pan gant eu colli, ac eto'n aml yn anghofi nad ydynt byth yn llenwi'r enaid. Yr ail yw'r hyn sy'n dragwyddol, dy ras, dy drigaredd, dy gariad. Nid yw'r rhain i'w gweld yn gallu ei teimlo, yn y gonestrwydd tawel, yn y maddeuant a roddwn, yn y nerth i ddal ati pan mae'r fyd yn galed. Yn y pethau hyn o Dduw, y ceir golyd gwirioneddol, golyd nad oes arno adenydd ond gwreiddiau, golyd sydd yn tyfu'n ddofn yno ac yn dwyn ffrwyth bythol. Golyd bydol sydd a'i adenydd chwym, ond y ras di sydd a'i wreiddiau'n ddofn. Gellir prynu'r cyntaf, ond nid i gadw. Ni ell prynu'r ail, ond gellir ei dderbyn. Mae'r un yn gofyn medr, ond mae'r llall yn gofyn ffydd. Mae un yn darfod gyda'r ddydd, ond mae'r llall yn para am byth. O Dad, dysgai ni ddewis yr hyn sydd yn para. Yn wyneb herio bywyd pan fyddwn yn teimlo'n flinedig, yn sâl neu'n unig. Diolchwn nad wyt ti'n ein gadael heb ddim. Rhoi ni ac i'r sawl sy'n mewn angen foddion gras, y gallu i oddef pan na allwn ddeall, y nerth i fadda pan fo'r briw yn ddofn, a'r cariad i ofalu hyd yn oed pan fyddwn yn flinedig. Bydded i'r moddion hyn weithio'n dawel ynom, fel meddyginiaeth ddirgel sy'n iachau'r galon. Disg ni i fyw yn ddisgybledig ac yn ffyddlon. Helpa ni ddewis disgyblaeth dros ddryswch a boddhad dros bleser. Disg ni wrando ar lais yr ysbryd yn hytrach na'r llais, yr hunan, yr ego, ac i fod yn ddisgyblion ffyddlon i Iesu. Nid mewn gair yn unig, ond mewn ysbryd ac ymddygiad. O Dad, boed ein calonnau ddod yn dir i hadau o thras, fel y tyf ein bywyd yn dyst i'th gariad tragwyddol. Cofia heddiw'r bore y rhai sy'n glaf, sy'n galaru neu'n teimlo'n unig. Roedd ein dynerth a thangnefedd, am byddithio pawb sy'n gofalu amdanyn nhw. Bydded iddynt wybod fod y drigaredd yn ei hamgylchynu nhw.
A'n pan fydd y byd yn ein blino, pan fydd sŵn a dryswch yn llenwi'r meddwl, tywys ni yn ôl at yr ystafell ddirgel. Lle'n gallwn gair drws a gwrando ar dy lais yn dweud nac ofna, oherwydd gyda thi yr wyf. O Grist, yr un a weddiodd yn y dirgel, ac a gariodd ac a garu heb fesur. Arwain ni fywyd o ynestrwydd a gras, fel y gwelir trwm ni, rhyw adlywyrchiad o ddoethineb, boed i'n bywyd fod yn dystiolaeth dyner, i'r gwirionedd sy'n iachau ac yn rhyddhau. Gofynnwn hyn oll, yn enw Iesu, yr hwn a ddysgodd i ni y weddi fawr, ein tad. Ein hemyn nesaf yn bore yma yw rhif 74. Eto o eiddo y pêr ganiedydd. Nad am i adeiladu'n ysgafn ar un sylfaen i syne. Nad ym gymryd craig i orffwys, tu yma i angau yn dy le. Ti fy niw, tra bwydd byw, gai ffod fy ngorffwysfa wyw. Ac yn y blaen, rhif yr emyn 74.
Ar hyd fy holl ddyddiau fel disgybl ysgol, roedd copaon Eryri fel y gwelwch chi yn bresennol ar y gorwel. Weithiau oedden nhw yn rhywbeth amlwg, weithiau yn llai amlwg, ond wastad yno. Am resymau tywydd, weithiau yn unig gweld nhw, weithiau do'n i ddim, ond roedden nhw wastad yn y cefndir. Ac am resymau ymwybyddiaeth plentyn, weithiau yn mynnu fy sylw, weithiau ddim, ond wastad yn y cefndir. Ac yn raddol o fynd i'r ysgol, fe ddysgues i enwi'r copaon y gwelwch chi heddiw. Y carneddau ar y chwys, tryfan yn y canol, wedi cael ei wasgu rhwng y carneddau a glyder. Ac ar y dde, yr Wyddfa a'i chryw, chwedl T.H. Parry Williams wrth gwrs. Yn wir, nid oedd modd dianc rhagddynt. Roedd hyd yn oed yr enwa yr ysgol yn fy atgoffa i ohonyn nhw. Ysgol y Garnedd, ac yna ysgol Tryfan. Ac hogyn o Fangor Ucha oeddwn ni yn byw ar lethr Craig, o'r enw Craig Eithwy, yn edrych allan ar wastadur o'n i'n gweld ychydig bach yn boring, gwastadur Ynys Môn. Ond o ddringo Craig Eithwy tu cefn i ni, roedd mawrledd cyffroes, exciting, Eryri wastad o fewn cyrraedd. Ac ym Mangor Ucha hefyd, fe weles i siop. Yr yna siop fynydda o'r enw The Great Arret. I fachgen, doedd gen i ddim clem beth oedd ystyr arret. Sylwi nes i o'r pethau fel hyn yn y ffenestr siop. Rhyw geriach, rhaffa, clipia, offsets, beth bynnag di heina, neu choc sy'n ffitio rhwng hollt yn y graig ac yn diogelu y dringwr. Dim ond wedi mi dreulio 2 flynedd yn yr Alpa, y deithio mi ddeall beth oedd yn union arret. Ac fe ddes i ddeall un o arets mwyaf enwog yn Ysbrydain oedd crib goch, sydd yn arwain at yr Wyddfa. A bore yma, dwi am ddychmygu fod ganddoch chi gyfle i ddringo yr Wyddfa ac am groesi crib goch. Rydych chi wedi dringo am oriau, ac bellach yn y niwl llaeth, eich gafal yn dechrau llithro, pwysa y sach ar eich cefn yn drwm, ac yn sydyn rydych chi'n symud eich pwysa ac yn colli eich gafal. A'r peth nesaf ar y foment hynny, rydych chi yn syrthio yn adaw glec y rhaff. Mae'n eich dal. Rydych chi'n siglo yn galed, eich bod chi wedi cleisio, ond ydych chi mewn poen wrth gwrs, ond ydych chi dal yn fyw. Rydych chi yn sylweddoli fod y paratoi, yr un weithred fach yn gynharach y bore yna, y foment dyma chi yn rhoi un o'r rhain yn hollt y graig, wedi'ch arbed i chi. Fe roeddech chi wedi reid hwn yng nghlwm a chregus chi. Dyma beth sydd wedi achub eich bywyd. Yna, daw floedd tu ôl i chi. A pwy di hwnnw? Y sawl sydd yn angori y rhaff ac yn gofyn, wyt ti'n iawn? Y fo yna i hi yn iaith y dringwyr yw'r partner, y belei partner.
neu'r beleier. Y sawl sydd wrth gefn yn angori'r rhaff mwyn diogelu'r dringwr. A petai'r offset hwn, neu'r choc bach ma'n methu, da chi'n gwybod bod gan y sawl sydd i slaw, y rhaff yn dyn, a'r peth bach yna yn eich dal chi, y beleu yn angori chi. Dwi am feddwl nawr a dychmygu bod chi wedi dewis dringo. Ond y tro yma, da chi ar eich ben eich hun. Dywed y dringwyr mai dyma beth sy'n cael ei alw'r free solo. Dim angor, dim offset, dim choc, dim cydymaeth. Dim ond chi a'r graig. Ac nawr wrth sortio, does dim i'wch dal. Yr ysfa y bore hwnnw yn eich cymell chi, dim paratoi, dim rhaffau. Ac dyna fel mae hi i fod yn gaeth i alcohol, cyffuria, delweddau pornograffig, betio. Bob dydd mae fel petai rhywun yn dringo'n uwch i'r niwl a ras wyllt i gyrraedd y copa. Un diod arall, un dos arall, un celwydd arall, gan feddwl i bod yn rheoli'r dringo a'r camau, ond maent yn dringo heb braf. Gyda'ch bob cam, maent yn symud yn agosach at gwymp angeol. Cwymp o ran ei gyrfa, cwymp o ran ei cyrff, cwymp o ran ei meddwl ac o ran ei perthnasau teuluol. Heddiw, ar sul yr adferiad, rydyn ni yma i ddweud bod adferiad yn bosibl. Mae yna ffordd arall i'r copa. A dweud, pan ddaw'r cwymp, fe ddaw y clec y rhaff i'ch dal. A hoffwn fyfyrio bore yma chydig bach ar heriau bywyd, a chythiwed merlw, cyflwr meddwl, a sut mae'n rhyddhau y carcharol fel y gall dringo copa bywyd yn hyderus heb syrthio. Mae'r wyddfa yn dydy yn un o 3 copa, ynghyd â lliwedd a chryb goch. Felly, ym mhob rhegaeth dda mae 3 phen yn does. Yn gyntaf, hoffwn ni fyfyrio ar y sorthio, y cwymp, a beth sydd yn dilyn. A fe ddaw cwymp bywyd i bawb ohono ni. Yr hyn sydd yn bwysig ydy beth sy'n digwydd wedyn. Ydyn ni'n cydnabod bod angen newid. Ydyn ni'n cydnabod bod angen newid cwrs ein bywyd. Diallai un apostol am gwymp yn well na neb. Pedr oedd ei enw. Y sawl a gafodd ei eni yn Seimon. Ond am iddo ateb yn gywir cwestiwn Iesu, pwy meddwch chwi ydw i fi? Fe welodd Iesu y potensial ynddo. Yr addewid. Cymaint felly fe gafodd o enw arall, Ceffas yn iaith Iesu, ond Pedr yn yr iaith Roeg. A'i ystyr wrth gwrs oedd Craig. Dyma'r hyn dwedodd Iesu wrtho, ac rwyf fi'n dweud wrth y tîm mae ti yw Pedr, ac ar y graig hon yr adeiladaf Eglwys. Mae cwymp Pedr yn un o'r digwyddiadau mwyaf dirdynol a dadlennol am yr hil ddynol yn yr Efengylau. Ar ôl datgan yn ddewr fel ei ddisgybl na fyddai byth
yn gadael Iesu, methodd Pedr ar yr awr dyngedfennol honno, yr wythnos fawr yn Jerusalem. 3 gwaith gyfynwyd iddo, ond i ti oedd gyda Iesu y Galilead hwnnw, a 3 gwaith gwadodd gan dyngu hyd yn oed, nid wyf yn adnabod y dyn, nid wyf yn adnabod y dyn. Dyna oedd ei gwymp, nid trwy drais, na brad, nac elw, ond trwy ofn, hunangadwraeth, cywilydd. Gwyddai am arswyd syrthio a phwysa enbyd gwadu Iesu deirgwaith. Fe hefyd wybod am ryddhad o eresgyn y gwymp. Fe achebwyd hoffsoffach chi gan raff y sawl oedd yn angor iddo. Y sawl iddo ei wadu. Yn ddiweddarach pan ysgrifennodd yn ei lythyrau, nid y pysgotwr hi ifanc mae honno mwyach. Nid y gwadwr, ond fel y dringwr dewr o soffech chi, yn arwain i bobl ar graig heriol a phryglus y Cristnogion cynnar. Roeddent yn diodda storm o ddioddefaint ac erledigaeth ofnadwy. Rydyn ni eisoes wedi canu emyn mawr William Williams, yn ddo ceir geiriau, mina'r gweila o bechaduriaid, yn y diwedd rhof yn rhoed ar y graig. Craig gadarnaf fi erioed. Dyna daeth hefyd Pedr. Felly mae o'n rhybuddio. Ymddisgyblwch a byddwch effro. Mae chwyrthwynebydd y diafol yn rhodio o gwmpas fel llew yn rhuo, gan chwilio am rywun i'w blygu. Ond fe welwch chi y neges sydd yn dod. Bydd Duw pob gras, yr hwn a'ch galwodd i'w dragwyddol y goeniant yng Nghrist Iesu yn eich adfer, a'ch gwneud yn gadarn, yn gryf ac yn ddiysgog, iddo ef y perthyn y gallu am byth. Ond wedi chi ddiodda am chydig, bydd Duw pob gras yn eich adfer. Dyna guriad hollbwysig calon adferiad. Mae dioddefaint yn anorfod, ond adferiad ar gael. A ddewyd Pedr, nid yw na fyddwn ni byth yn llithro, ond y gall Duw adfer ac iachau y cleisiau a'r clwyfau, yr hyn y mae'r cwymp wedi achosi. Yn ein gwneud ni yn gymwys, yn gadarn ac yn ddiysgog. Fe ddysgodd Pedr yn dorri ar hen batrwm y gorffennol, ac sut i ddod yn ddiysgog fel y fo. Ni wedi clywed am Salm 37, iddo faglu ni syrth, oherwydd mae'r arglwydd yn ei gynnal a'i law. Pan ydych chi wedi'ch angori yn gadarn i graig ffydd a gras Duw, mae modd adfer pob llithriad. Athrylith Pedr ynde, yw ei allu amlygu y tricia meddwl sy'n ei rhwystro rhag codi wedi ni syrthio, neu yn achosi ni faglu dro ar ôl tro ar ôl tro. A mae Pedr yn nodi 3 grym, meddyliwch i mi am ddweud, diawledig, sy'n ein gwneud ni yn ddi-hyd am yr angen i glymu ac i angori wrth ringo craig bywyd. Y cyntaf, hunan fodlonrwydd. Ni wedi clywed y geiriau ymddisgyblwch a byddwch effro. Dyna beth yw'r cyfieithiad newydd. Ond byddwch sobor a gwyliwch, oedd y cyfieithu, o dŷ mawr wybynant yn Eryri. Y dringwr nad yw'n effro nac yn ddisgybledig yn gwirio
bod offer ganddo sy'n syrthio gyntaf. Yr alcoholig sy'n dweud gallaf stopio unrhyw bryd, dwi'n gwybod beth dwi'n neud. Dwi'n gwybod y ffordd i ben copa bywyd. Yr ail beth mae Pedr yn sôn amdano fo ydy'r ynisigrwydd, yr isolation, y dringo ar eich pen eich hun, yn byw yng nghell tywyll celwydd a chywilydd, yn fwy ac yn fwy ynysig. Y mae'r meddwl yn troi o fod yn rhywbeth sydd yn rhyddhau, yn greadigol, yn rhywbeth sydd yn carcharu ac yn ddinistriol. Ac mae'r llew y mae Pedr yn sôn amdano yn rhadio yn gwbl rhydd yn y pen, yn gloddesta yn ddiddiwedd. Ac yn olaf, balchder. Efallai dyma'r tric celwyddog, mwyaf celwyddog erioed. Meddwl y gallwn ymdopi heb help, heb raff, heb ddiw. Dim ond un diod arall gallaf reoli hyn. Dydy fy nghyflwr i ddim mor ddrwg a hwnna hwn neu hon. Y mae Duw yn gwrthwynebu'r beilchion, ond i'r gostynedig y mae'n rhoi gras mae'n ddibynnu. Ymddar ystonnwch gan hynny, gan law gadan Duw, fel y bydd iddo ef eich dyrchafu pan ddaw'r amser. Bwriwch eich holl bryder arno ef, oherwydd y mae gofal ganddo amdanach. A dyna'r paradocs fwyaf yw'r angen i ddod lawr weithiau o lethr bywyd cyn y gallem godi a dringo'n saff unwaith eto. Mae'r dringwyr da wastad yn addasu beth maen nhw yn ei ganfod ar hyd y daith. Mae angen weithiau dod lawr cyn codi eto. Yn ei lael lyfr, mae Pedr yn rhybuddio am athrawon ffug sy'n addo rhyddid ond sydd hwy eu hunan yn gaeth i lygredd a cymffrost. Dyna'r eironi. Mae geiriau gwag nhw a'i brolio di baid a'r penrhyddid rhywiol fel abwyd yn denu bobl. Ac yna maent yn mynd ymlaen i ddweud maen nhw'n addo rhyddid i bobl, ond maen nhw eu hunan yn gaeth i bethau sy'n arwain i ddinistr. Achos mae rhywun yn gaeth i beth bynnag sydd wedi ei drechu. Mae balchder yn dweud wrthon ni am ddringo'n gyflymach, yn uwch ac ar eich pen hun, ac un balch sy'n dringo heb angor bob tro. Yr balchder ac arferion caethiwys, mae nhw fel athrawon, fel y proffwydi ffug, sy'n byw oddi mewn. Maent yn llenwi'r meddwl, ti sy'n rheoli dy fywyd, ti sy'n heiddi hyn, ti sy'n gwybod ora, ond cam wrth gam, mae'r rhoddid honedig hwnnw'n troi yn gyffion. Mae'r ewyllus yn gwahanol, mae'r gwirionedd yn encilio, mae'r hyn sydd yn dechrau fel rhyddid a hyder yn troi yn gell unig. Eto, nid yn unig mae'r lleisiau'r athrawon ffug, mae'r proffwydi ffug yn byw oddi mewn, ond hefyd maen nhw i'w clywed wrth gwrs o'n cwmpas ni o ddydd i ddydd. Da ni'n clywed wrth gwrs am yr othronwyr mawr yn y dafarn, yn y tacsi, a da ni'n clywed yr athrawon ffug yma ymhlith gwleidyddion yr oes. Y lleisiau sydd, fel mae Pedr yn ein rhybuddio ni, sydd addo rhyddid i bobl, ond maen nhw eu hunan yn gaeth i bethau sydd yn arwain i ddinistr, oherwydd mae rhywun yn gaeth i beth bynnag sydd wedi drechu. Dyma'r rhai sydd wedi trechu ac maen nhw am i eraill gael eu trechu hefyd yn yr un modd.
Maent yn lleisio ac yn ceisio'r hyn sydd yn hawdd, pleser, adloniant, difyriant, sŵn, ac yn ofni llonyddwch a thawelwch yr anfeidrol ac addewidion cariad a gras Duw. A mae Pedr wrth ysgrifennu yn gwybod yn iawn am bwy a beth yw'r athrawon cae. Mae wedi profi'r peth ei hun. Mae wedi profi i falchder, i ofn, y gwadu, y cywilydd, ond yn y gwrthdrawiad hwnnw, fydd ar ganfu rhywbeth dyfnach, nid y dyn am ffrosgar, ond y bugail ei neidiau. Nid yr hunan yr oedd, ond yr hyn galwodd Crist iddo fod, y graig diysgog. Mae o'n gwybod ei fod o yn cael ei garu. Mae'n aros yn y tywyllwch ger llygad y ffynon, lle mae gras Crist yn llifo. Y ffynon na fydd byth heb ddŵr gyfeillion. Yno rhaid i falchder ildio a rhaid i ragrydd syrthio ymaith. Yno clown eto lais Crist wrth fôr Galilea, yr un llais a gyfarfu a Phedr ar ôl ei gwymp. A wyt ti yn fy ngharu. Fe ofynodd iddo cwestiwn nid unwaith, nid dwywaith, ond tair gwaith. Tair gwaith daeth yr ateb oddi wrth Pedr. Ydwyf. Mae'r cwestiwn yna yn galw ni adref. Hefyd mae o'n ein codi ni i gopa mynydd bywyd. Mae'n torri'r sŵn a'r swyn yr hunan ffug, yr athrawon yma, y proffwydi. A dyna yw ein gobaith ni'na hefyd. Y bydd y lleisiau y proffwydi, yr athrawon, yr hunan yn ymdawelu. Y bydd y gwir hunan yn deffro. A bydd ffynon gras yn llifo eto, yn glir, yn byr ac yn rhydd. Yr ail bwynt, a na'i'n cadw chi'n rhy hir, ond sut mae dysgu o'r gwymp? Sut mae newid cwrs y daith? Sut mae newid patryma? Wel, aros wrth tawelwch ger llygad y ffynon, lle mae Crist yn llifo, gras Crist yn llifo. Mae'r dringwr call yn gwirio i raff yn dydy, bob bora cyn mynd allan. Felly gyda'r enaid, nid yn y foment o argyfwng y mae paratoi a rhoi trefn ar yr offer, ond yn y bora tawel, cyn i'r storm neu'r cwymp ddod ar lethr bywyd. Mae tri pheth yn benodol y dylid i harfer bob dydd. Cyffes onest. Pidiwch a gadael i gywilydd gronni. Dwedwch y gwir wrth eich hunan ac wrth Dduw. Dwedwch y gwir wrth eich brawd, eich chwaer, eich teulu. Dwedwch y gwir yn y cyfarfodydd therapi. Mae cyffes yn torri cadwyni trwm cywilydd. Yn ail, gweddi. Gofynnwch bob bora, arglwydd, dyma fi. Ac os oes rhaid, dwedwch yn wir, dwi'n stuck. Dwi'n sownd, fedrai'm symud ymlaen. Byddwch yn onest. Byddwch yn benodol am yr hyn da chi'n gweddïo drosto. Cofiwch nid perfformiad i'w gweddi, ond dyma fodd i gysylltu ar sawl sydd am i chi ddringo i'r copa, ond yn saff. Y trydydd peth, ysgrythyr. Darllenwch air Duw. Gnewch hynny weithiau yn uchel, ar goedd,
hyd yn oed pam nad ydych chi yn ei dimlo fo. Mae'n gallu wybod sut mae clymu y rhaff yn dyn yn dibynnu ar ein gallu i wybod sut mae trafod y rhaffau, ac hynny yn gyson. Cadwch, os hoffech chi, un adnod yn eich poced, rhywbeth i'w adrodd pan rydych yn agos a ddibyn bywyd. Nid campa mawr yw'r rhain, ond yr arferion bychain a beunyddiol hyn sy'n gwneud y gwahaniaeth rhwng sefyll yn gadarn a chwympo. Ond rhy aml mae cyflwr dynol yn cael ei weld rhywbeth fel rhywbeth cymleth, rhy astrus sydd yn gofyn datrysiad cymleth a chostus. Dyma ateb sydd yn rhad ac yn ddim. Mae'n gynnar yn y 30au dechreuodd Gymdeithas Gristnogol fach o'r enw y grŵp Rhydychen, yr Oxford Group, ddysgu 4 arfer ysbrydol syml. Cyffes, gwneud iawn, arweiniad trwyweddu a cario'r neges i eraill. O'r pridd hwnnw, y tyfodd Alcoholics Anonymous, a daeth bawb i sylweddoli un sylweddoliad syrfdanol, ni allwn ein hachub ein hunan, a bod na rym sydd tu hwnt i'r hunan gyda'r gallu i adfer. Felly cofiwch bod pob gweithred o wasanaeth da chi'n ei roed, pob sgwrs gonest yn foll arall fel y peth hwn yn y graig. A chofiwch unwaith eto roedd Pedr wedi datgan hyn canrifoedd maith yn ôl. Sut mae gwneud y dewis cywir yn haws? Dyma fydd yn pwynt ola y bore yma. Mae gwyddonwyr yr ymenydd a'r system nerfol wedi pendroni ar hyd y degawda pam rydyn ni yn dewis yn amlach na pheidio y llwybr dinistriol. Yn blwmp ac yn blaen, am ein bod ni'n gweld y gwaith efallai o hunan ddisgyblu yn llaferus. Ac nid ydym yn amlygu y boddhad o wneud y gwaith. Da ni'n penderfynu peidio dringo oherwydd y strach o ddilyn llwybr sydd yn ymddangos yn anodd. Yr ateb yw meddwl yn wahanol. Dechreuwch gyda penadaeth mewn golwg. Hynny sydd y ffocws. Dyna beth ddylsa fod yn flaenllaw yn eich meddwl chi. Ffocyswch ar y teimlad y boddhad o gyrraedd y copa yn saff. Yr olygfa, y llwyddiant wedi'r ymdrech. Cofiwch eiriau Iesu, ac yr wyf fi'n dweud wrth y ti mai ti yw Pedr, ac ar y graig hon, yr adeiladaf Eglwys. Roedd Iesu hun yn gweld ar y ddewid yn Pedr. Roedd o yn gweld pen taith Pedr i daith ysbrydol. Doedd o ddim yn meddwl am y gwymp, ond uchafbwynt i fywyd, yr ail gyfle, y cyfle newydd. Ac dyna beth yw camp yr ystafell fyw, yw gweld yr addewid ym mhob unigolyn, nid un cam sydd, ond 12. Maent yn gofyn y cwestiynau mawr, na all y sawl ei wadu. Pwy ydw i? A pwy yw Duw? Y Mangor ucha, yr holl flynyddoedd yn ôl, safon o flaen ffenestr, the Great Arret. Yn syllu ar raffau a clipiau, y ciociau, yr offsets. Bachgen oeddwn ni heb ddeall beth oedd ystyr aret. Do'n ni heb ddeall chwaith diben yr holl offer yr oeddwn ni yn ei weld yn sgleinio yn y ffenestr. Bywyd yw aret. Mae rhaid i bawb ei chroesi. Pob cam yn bwysig.
un llithriad yn gallu bod yn angheuol. Ond dysgais dros amser rhywbeth na all y siop yna I werthu mi, am y sicrwydd sy'n dod drwy'r offer ddringo anweledol, y rhaffau anweledig, am yr angor na allaf I weld, ond gallaf I deimlo. Fydd yn niw pob gras sydd yn eich adfer. Mae gennym dwy droed I gamu. Y ddau cam cyntaf o'r 12 yw dwi wedi cyffesu fy mod I yn ddirym. Yn ail, daethom I gredu y gallai grym mwy na ni ein hunan ein hadfer. Ac yn y bore, cyn I ni ddechrau dringo crib goch ein bywydau benyddiol, ewch oddi mewn da chi, fel dwedodd Iesu i'r ystafell. Cewch y drws, y gweddiwch ar eich tad sydd yn y dirgylch. Ymborthwch yn y bore ar y moddion gras sydd yn y llyfr hwn. Mi fydd llew sydd yn rhodio ac yn teyrnasu yn pennau'n gilydd yn fuan iawn yn newynu. Gallai sicrhau chi o hynny. A da chi, pidiwch a pacio dim sydd yn gwneud chi'n swrth na'n swta. Byddwch effro. Rhowch heibio, tynnwch allan o'r pecyn yn y cefn y sach, hunanfodlonrwydd, yr ynisigrwydd, yr isolation a'r balchder. A mae'r pethau yna yn rhy drwm yn eich bag ar gyfer copa eich bywyd. Be ddylswn I wisgo, dwi'n clywed chi'n gofyn? Wel, fe ddwedodd Pedr unwaith yn rhagor I ni yr ateb. Gwisgwch amdano'ch ostyngeidrwydd yng Gwasanaeth eich gilydd. Ewch fel cymdeithas, ewch yn un, nid ar ben eich hun. Ymddiriedwch yn y sawl sydd yn angori yr haf, sef Iesu. Rhowch eich nod nid ar ddechrau'r daith, ond ar ben y daith, nid ar yr ymdrech. Diolchwch eich bod wedi cyrraedd yn saff, a diolchwch am yr olygfa o didog. Bydd Duw pob gras yn eich adfer, y chraig yr oesoedd fydd eich can. Mwyn I enw. Amen. Ein hemyn ola heddiw yw rhif yr emyn 740. Arglwydd Iesu arwain fenaid at y graig sydd uwch na mi, ac yn y blaen, rhif yr emyn 740.
Ond wedi chwi ddioddef am ychydig, bydd Duw pob gras, yr hwn a'ch galwodd, yw dragwyddol y goniant yn Crist Iesu, yn eich adfer, yn eich gwneud yn gadarn, yn gryf ac yn ddi-ysgog, iddo ef y perthyn y gallu am byth. Amen.